Chin Connection thlir ngaitu, duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini May ni 13, 2025, tlawngkai ni hnih zan lam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang an phuan dingmi pawl tla cu CDF Tonzang cun innsung ih mino tiang an kai thawk. Ralhrang in tualsung mipi 11 an that. Linghnin bomnak tangka ralhrang in an hmang thluh. Ralhrang ruangah Thailand khal ramri ah kilhimnak an tuah. Kahcolh thu kan phuang lo tiah Israel in an sim ti pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak dingin kan lo sawm. CDF Tonzang cun innsung ih mino tiang an kai thawk. Chin ramkulh sung ih hrambuntu CDF Tonzang ralthuam kai pawl cun Pyithu Sit training kai dingah tualsung mino pawl an kai thawk rero zo ih, zokhal training a kai duh lotu pawl cu nan innsung tiang rori ra in kan lo dirsuak thotho ding a si ti ih thusuahnak an tuah ruangah Tonzang khuapi le a kiangkap ih um khuate ih tualsung mino minung tampi pawl cu mai umnak inn le lo tansan in an tlan, tiah Tonzang peng sung ih tualsung mi pakhat cun Chin World Media ah a sim. Pyithu Sit ihsin tlansuaktu Tonzang peng sung ih tualsung mi pakhat cun, kannih pawl hi Tonzang khuapi sung ih an tuahmi Pyithu Sit training a hmaisabik ṭum ah kan rak tel. Kum 18 ihsin kum 35 karlak pawl hi kan bikhiahmi a si, tiah in sim. Ni 10 sung training cu kan kai. Hi training hi a liamcia April ni 19 sun ah kan rak ṭheh. Governor cun a caan kim tiang training kai a ṭul a ti ruangah a caan kim tiang training kan kai sal. Kan zate minung 150 hrawng kan si. Hrekkhat cu training tuah lai ih tlansuaktu an rak um. Kannih khal training kan ṭheh ve tein vei le khat ah kan tlansuak ṭi. Tu khalah May ni 10 sun ihsin a ṭum hnihnak Pyithu Sit training tuah an tum. Training kai duh lo ah Tonzang khuapi sung ih tualsung mino hrekkhat pawl cu an tlansuak thluh zo. Training kaitu pawl ih duhdan in sut hnu ah kan hnaṭuan ding ṭuanvo pawl in pe. Tualsung mino minung 18 pawl cun training kai bet in ralhmai feh kan duh, tiah an sim. A dang pawl cu davawknak sung ih tel, ralhmai nortu pawl hrang ei in phurhsaktu, hmunram sung ih kilhimnak laksaktu le thlingthlak hnaṭuan ṭuan dingah ṭuanvo in pe fingfing, tiah Pyithu Sit ihsin a tlansuaktu Tonzang peng sung ih tualsung mi pakhat cun a sim. CDF Tonzang ralthuam kai pawl ih hohanak in an tuahmi Pyithu Sit training thu thawn pehpar aw in CDF Tonzang ih Chief of Staff Pu Thang Suan Mung cun hi training hi Tonzang peng kawngsil pawl ih lungkimnak ih kan tuahmi a si. Khuate le veng sung ih um ṭuanvo neitu pawl ih duhdan vek ih kan tuahmi khal a si. ZRA EC cun Nakzang le Bungmual khua ih tualsung mipi umnak inn an urkangsak hnu ah veng sung kilhimnak tuahtu dingah tu vekin Pyithu Sit training kan kawhnak a si. Cuih tlunah ral hmun hnih kan neih ruang khalah a si. Pyithu Sit training kaitu ding hmin cazin pawl hi khua le veng hruaitu pawl ih in kuat thluhmi a si. Cuih sungah veng hruaitu pawl ih thupeknak thlun duh loin training kai duh lo le a tlansuaktu pawl cu kan kaihmi a si. Tualsung mino pawl cu an duh a si ahcun CDF Tonzang le CC ah tel dingin kan tawlrelsak ding a si. Innsang nei cia zotu pawl cu veng le khuasung kilhimnak hna ṭuan dingah kan tawlrelsak a si. A tlun ih Pyithu Sit training hrang tualsung mino kan daih awk lo a si ahcun Tonzang khuapi le a kiangkap ih tualsung mino pawl khal kan kai vivo ding a si, tiah Chin World Media pawl in CDF Tonzang Chief of Staff Pu Thang Suan Mung hnen ih tonsuhnak an tuahmi ah Pu Thang Suan Mung cun a tlunlam vekin a sim. Ralhrang in tualsung mipi 11 an that. Magway ramṭhen Kankaw peng Lemah khua cu ralhrang kawngsil pawl in May ni 12 zinglam nai 1 hrawngah zianghman davawknak um rero in an luhcilh hnu ah mawhnak nei lo nauhak minung pali tel in tualsung mipi minung 11 pawl cu zohmawi lo zetin an that, tiah hmunram um thuthang cun May ni 13 sun ah an phuang. Hmunram um buaipitu pakhat ih a sim dan vek a si le ralhrang pawl in dik lo zet ih Lemah khua an luhcilh hnu ah Hmaiwi kum 13, Tanthun kum 12, Tiha Lin kum 15, Miu Tiha kum 15, Caw San Khai kum 24, Teppai U kum 23, Awng Ci Min kum 36, Nelin U kum 25, Ngile kum 27, Jun Ku Win kum 19 le Caw Miat Tu kum 19 pawl cu ralhrang kawngsil pawl in zohmawi lo zetin an that. Ralhrang kawngsil pawl hin tualsung mipi minung 11 pawl an thah hlanah nasa tukin an rak hrem tiah kan thei. Tualsung mipi an thahmi pawl hi a dangdang ah si loin hmun khat te an thahmi a si tiah sim a thei. Minung pathum pawl hi hmun dang deuh ah, a dang pawl cu an ruak a dai aw thluh zik. Nauhak pawl hi meithal thawn an kahmi a si. kum upa lam deuh pawl cu an kiangah hridai hmuh dingin a um ruangah hrihrual thawn an vuak hnuah an thahmi a si ding tiah kan zum. Minung pakhat cu namte thawn an dawhthatmi a si. Tualsung mipi thattu pawl hi ralhrang kawngsil tlunah Kankaw peng, Pi Ua, Pitma khua ih Pyusawṭhi pawl a simi Singbu Ṭin le Phu Taw pawl an tel ih, lehmah ihsin Kankaw ih ṭhawn awtu Pyusawṭhi Ṭhun Ṭhawn Awng pawl khal an tel. Cuih tlunah khuasung ih tualsung mipi 23 pawl khal an kai ih, Pi Ua khua ih artillery lamah an hruai tiah kan thei, tiin hmunram um buaipitu pakhat cun a sim. Hi ralhrang le Pyusawṭhi pawl cu tumtahnak nei hrim zet in khuasung ah an lut ih an duhmi inn sungah an lut hluahhlo. Doawknak khal zianghman a um lo. Ralhrang pawl ih an kaihmi tualsung mipi pawl khal an zaten an thlah thluh hrih lo. Kaihkhih tongtu pawl hi kum 16 ihsin kum 35 karlak pawl an si. Kaihkhih tongtu sungah tualsung mipi minung 13 pawl cu May ni 12 zing lamah an thlah sal zo nain a dang minung 10, mipa minung pasarih, nunau minung pathum pawl cu Kankaw peng ih Khalaya 50 an hruai thluh tiah kan thei, tiin Yaw Alin Dam pawl kom sung ih Kuba Kawng cun a sim. Linghnin bomnak tangka ralhrang in an hmang thluh. Myanmar ram sung linghnin ruang ih harsatnak tongtu pawl hrangah tiin minung nunnak ruat ih bomnak an pekmi pawl cu ralhrang kawngsil pawl in harsa pawl hnenah bomnak pe loin anmah ralthuam hrangah an hmang, tiah National Unity Government, NUG, cun May ni 13 ah thu an suah. Thuneihnak latu ralhrang kawngsil pawl cun a liamcia March ni 28 sun ih a cangmi Sakai linghninnak cu hamṭhatnak ah hmang in leilung tlun ram tin hnen ihsin siseh, ramsung company le cronies hnen ihsin US dollar million 192.76 tlunah ei in, innsang hmanmi thilri ziangkim, tuamhlawm awknak sifai, poihruak thil ṭulmi tamzet an ngah thu May ni 13 sun ih an tuahmi tualsung mipi le leitlun ramtin pawl thurelnak an tuahmi ah National Unity Government, NUG, Union Prime Minister Office ih thusimnak nei theitu U Ne Bung Lat cun a sim. Anih cun thuneihnak latu ralhrang kawngsil pawl hin ramtin hnen ihsin an ngahmi bomnak siseh, ramsung ihsin bomnak an ngahmi tangka siseh, innsang hmanmi thilri ziangkim thungai ih bomnak ṭul, linghnin ruang ih harsatnak tongtu pawl hnen ih an pek lo tlunah hi hnak ih sual sawn cu minung nunnak ruat in bomnak an pekmi pawl cu anmai hamṭhatnak le an ralthuam leinak ah an hmang ih mawhnak nei lo tualsung mipi pawl cu raldonak vanzam thawn bom thlaknak, duhtawk ih ralthuampi kahnak in nitin rori tualsung mipi pawl an that. Leitlun ramtin pawl ih an pekmi minung nunnak ruat ih bomnak pawl cu ralhrang kawngsil pawl cun ṭha zet in management an tuah lo tlunah linghnin ruang ih harsatnak tongtu pawl hnen khalah bomnak an pek lo vekin linghnin ruang ih harsatnak tongtu pawl hrang caan malte sung umnak deuthlam hman ṭha tein an tuahsak lo ruangah linghnin ruang ih harsatnak tongtu pawl cu inn tlun khu um lo, an hardamnak hrang tuamhlawmtu um lo, anmah le remtinak ah deuthlam suang in tuihsun ni tiang khua an sa. Cuih tlunah ralhrang kawngsil pawl cun minung nunnak ruat ih bomnak an pekmi pawl cu anmai hamṭhatnak le ralthuam leinak ih an hmanmi thu ah leitlun ramtin bomnak petu pawl khal nan ralrin thiam a ṭul zet ding tiah forhfialnak kan lo pe duh ngaingai a si. Bomnak nan pekmi a lak thluh lonak dingah thungai ih cangvaihnak tuahtu pawl hnenah bomnak pe sawn uh. Ralhrang kawngsil pawl cun Sakai linghnin a rak suah March ni 28 sun ihsin thawk tuihsun ni tiangah ramṭhen le ramkulh 13 ah raldonak vanzam thawn bom thlaknak ṭum 372 an fehpi ih cumi ah mawhnak nei lo tualsung mipi minung 334 an thih tlunah minung 552 pawl in nasa tukin hriamhma an ngah. Bom thlaknak ruang ih nunnak liamtu sungah kum 18 hnuai lam nauhak minung 32 an tel ih hriamhma ngahtu sungah kum 18 hnuai lam nauhak minung 53 an tel. Thla khat le hrek sung ralhrang kawngsil pawl in raldonak vanzam thawn bom an thlakmi ah tualsung mipi umnak inn 500 tlun, fimzirnak tlawng 40 tlun le biaknak lam ih hmanmi phungki tlawng 20, Khristian biaknak lam ih hmanmi inn pali le bali pakhat khal a siat thluh. Tufang ah ralhrang kawngsil pawl in bom thlaknak ih an hmanmi pawl tla cu raldonak vanzam jet fighter, drone, paramotor pawl tlunah gyrocopter ti ih hmin an pekmi vanzam fate pawl khal nasa tukin an hmang. Raldonak vanzam thawn bom an thlak tlunah ralthuampi khal nitin rori in duhtawk in an kah tlunah ral hmaisir in tualsung mipi umnak inn pawl cu nitin rori in an urkang. Cuih tlunah ralhrang kawngsil pawl cun mawhnak nei lo tualsung mipi pawl cu tihrim zet in raldonak vanzam thawn bom thlaknak, duhtawk ih ralthuampi kahnak, tualsung mipi umnak inn urkang saknak, hmunram nor in nitin ral an sial nain leilung tlun ram pawl hnen ih mithmai ṭha an hmuh theinak ding cu puhmawh ah hawl in kahcolhnak ni cu an ṭhan rero. Ralhrang kawngsil thuneihnak hmuahhmuah phiatfai thluh in tualsung mipi pawl ih kan sunmang le kan ruahsanmi Federal Democracy rampi kan dinsuah theinak dingah National Unity Government tel in dothlengnak sualtu zaten a ngah theimi lamzin hmangin santhar caan kan thleng thluh ding a si, tiah Union Prime Minister Office ih thusimnak nei theitu U Ne Bung Lat cun a sim. Ralhrang ruangah Thailand ram khal ramri ah kilhimnak an tuah. Thuneihnak latu ralhrang kawngsil pawl cun Thailand ramri ah duhtawk in raldonak vanzam thawn bom an thlak rero ruangah May ni 13 zinglam ihsin Thailand ralkap pawl cu ramri ah ralthuampi thawn kilhimnak an tuah ih kan ram sung ih bom pakhat a tlak a si ahcun raldo kan man ve a si, tiah an sim, tiin Khawsut thuthang cun an phuang. Thailand ramri 7 ihsin kilometer tluk ih hlatnak Kayin ramkulh, Ba-an District, Paichung peng sung ih ralhrang kawngsil pawl umhmun khuarnak Ṭale kempi cu Karen National Liberation Army, KNLA le ṭangkhawm mipi ralkap pawl in ralhrang kawngsil kut sungin felfai tein an lak thei hnu ah ralhrang kawngsil pawl lut thiam nawn lo dingin an kulhbet thluh ruangah tuvekin ralhrang kawngsil pawl cun raldonak vanzam thawn bom an thlaknak a si. KNLA le ṭangkhawm mipi ralkap pawl in ralhrang fehnak lamzin hmuahhmuah an khamsak ih hmun hrekkhat ih an kharhkhum thluh ruangah ralhrang kawngsil pawl cun an kem an ngah sal theinak dingah raldonak vanzam thawn nasa tukin bom an thlak. Cuih bom awm puak pawl khal Thailand ram lamah a khawk durdo. Paichung peng sung ih ralhrang kawngsil pawl umhmun khuarnak Ṭali kem cu KNLA le ṭangkhawm mipi ralkap pawl in a liamcia May ni 9 sun ah ralhrang kawngsil kut sungin felfai tein an rak la thei zo. Cuih kem cu ralhrang kawngsil pawl in laksak an tum ruangah tuvek in raldonak vanzam tiang an hmannak a si. Kap hnih karlak ih do-awknak ruangah a kiangkap ih um tualsung mipi pawl cu Thailand ram lamah beunak hawl in an tlan ih cuih beunak hawl ih tlantu pawl cu Thailand ram sung ih thuneitu palik le pawlkom tinkim pawl in minung nunnak ruat in bomnak khal an pe, tiah Khawsut thuthang cun an phuang. Kahcolh thu kan phuang lo, tiah Israel in an sim. Israel ram Prime Minister Benjamin cun Gaza khuapi sung ih kahdo-awknak kan colh thu kan phuang lo ih Gaza khuapi sungah nasa sawn in do-awknak kan fehpi ding a si. Gaza khuapi lak do-awknak hrangah kan ralkap pawl khal nasa tukin timtuahnak an nei zo, tiah Israel ram Prime Minister Benjamin ih a sim thu CNN cun an tarlang. Gaza khuapi sung ih um mit rori hmutu pakhat ih a sim dan vek a si le America rammi le sa ralphawi an kaihmi pakhat Edan Alexander an thlah zalen hnu ah Gaza khuapi sung ih do-awknak cu Israel pawl in tuihlan hnakin nasa sawn in an fehpi ih raldonak vanzam thawn bom thlaknak le drone thawn bom thlaknak khal nasa tukin an fehpi, tiah Gaza khuapi sung ih um mit rori hmutu pakhat cun a sim. Gaza khuapi sung ih um Hamas ralthuam kai America, Egypt, Qatar ram pawl cun kahcolhnak um thei dingin thurel tlangnak an nei nain Israel rampi pawl cun nasa sawn in do-awknak an fehpi sinsin. Gaza khuapi sung ih hmunram tinkim ah ral hmaikauh vivo dingin kannih Israel pawl cun tumtahnak kan nei ih Hamas ralthuam kai kan cimih thluh hlan lo a net tiang kan do ding a si, tiah Israel ram Prime Minister Benjamin ih a sim thu AP thuthang cun an tarlang. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.